ngasi ayuk pung taraga minit kunga mathoi phawga waksingi kunga humdoi ni pali matungdi kunga mari ni palani ngasi tang tara mathoi tha ma lising ni kunga taruk ing nongmajing numida sigi oba rasiful miyam da paudam jari ahan bone lokhoi saba mes rasiful khwaidagi hen oijaba phangadaba amadi ningba mapa saba numini mafam sana sel thadaba yarani ngak nonba talabadi angambana tathi lecha pakhang yoina nungsibana sanbigani thoni polam leichini angangba bris rasik ful akala thau anam tanba madi maidagi yamna seksillo atai lamdadi chauna kanagani khuchau thaba yagani nasak naran phangani lecha pakhang yoina nungsibana sali thoni polam leichini angangba mithun rasik ful khangba madi thi wuhumba kanba loina na thau pango angam mana sanbigani khuchau thaba naitom poram sindokpadi maithigani lecha pahang yoina maridi hamu ni thoni polam leya sangba higo karkara sigi phol sakhang dabana tathiba yenabada maithiba ningthina khanthadana thau pangba matam mangba numini hanana ya tholaba natana thau panganu lecha pakhang yoina wojabata thirabadi kaina rani thoni polam leinapu kismis singra sigi phol haksang nungai ba watpa naitong wa tuppa yadaba isang thoroi daba numini laibakti phabana ningba thungani miyamna yagani lecha pakhang yoina mai pakani thoni polam leichini angangba kanyara sigi phol haksang khingba afaba thawak pangmagi mahina nungai jaba tungi thoram yathokpa matang chaba numini adubu asau banadi kaina hangani lecha pakhang yona laibak phaba wali thoni polam leichini angangba tulara sigi phol matam manghandana afaba amadi aruba thabak sing panghauga daba numini leijaba loksing phudoktuna nathak thongbabu laina khudum changani lecha pakhang yona ningjaba thungani thoni polam lei angangba brisira sigi phol imung manungna amadi miyamna pamna gadaba thabak pangmana khwaidagi hena mai pakadaba numini sarangna raba miwa lawrabadi mangani lecha pakhang yona nungsibanadi tembang ningani thoni polam lei higo dhanura sigi phol kok saba khoirangba nathak thongbana tathi biba phingba anam tanba yadaba numini sendong tanba misang khombadi kanagani lecha pakhang yoina ningma mapa sagani thoni polam leichini angangba makara sigi phol ningma mapa sana thawak pangba ngamgani imung manung wa tanabana sakhotpati hengani aphapun koksagani asau banadi mangjai lecha pakhang yoina laibak phagani thoni polam leichini angangba kumbara sigi phol loksing chawi nasak naran sakhutkani landabana thabak khudingda yai phagani nungai thaba pau taba sarang nabana mi pai gadabadi lei lecha pakhang yoina loksing sijinau phagani thoni polam lei higo iroi loiboina lokhatchaba minara sigi phol asangba thabak pangani miyamna sakhang bigani wanom thono matang saragani nakha thaba amadi mitopki wa lawrabadi kainagani lecha pakhang yoina mari yamna phagatkani thoni polam lei higo thoni polam sing asi sana ningjaba laida soidana maki katpiu mai soidana phangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasigi oibara sifal punau pu abukana khurumjari